Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Асамлӑ уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тетӗр пулсан республикӑри театрсене васкӑр. Артистсем куракансем валли чылай премьера хатӗрленӗ. Спектакльсенче ытларахӑшӗ, паллах, пӗчӗккисем валли. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансем валли пуян программа хатӗрленӗ. Сцена ҫинче чупса вӗҫсе ҫӳреме, чӑнлӑха чуна витермелле калӑпласа куракана савӑнтарма, ҫав вӑхӑтрах кулянтарма та пултаракан артистсем хальхинче те пурне те тӗлӗнтерӗҫ. Ытларах вара ача пахчине ҫӳрекенсемпе шкул сукмакне такӑрлатакансене. Пурнӑҫӑн тӳнтер енӗсене кӑтартса парса пурне те тӳрӗ ҫулпа утма вӗрентесшӗн вӗсем. Кӑҫал эпир ачасем валли питӗ интереслӗ юмах хатӗрлерӗмӗр. Михаил Непряхин ҫырнӑ «Как Данила счастье искал» ятлӑ юмахӗ. Кунсӑр пуҫне эпир елка умӗнче ачасемпе юратнӑ мультфильмсенчи мӗнсемпе, сӑнарсемпе тӗл пулу ирттеретпӗр. Паллах ӗнтӗ, Хӗл Мучи, Юрпике пулать. Кунсӑр пуҫне йытӑсем, далматинец йыттисем. Тата ӗнтӗ унта Свинка Пеппи питӗ юратаҫҫӗ ачасем, Круэлла, Баба-Яга вырӑнне пирӗн. Ҫавӑнпа та ман шутпа Чӑваш академи драма театрӗнче ачасене те, шкул ачисене те, садика, ача садне ҫӳрекен ачасене те питӗ интереслӗ пулать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те уява йыхравлать. Ӑса вӗрентекен юмах тӗнчине лекнӗ ачасен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланаҫҫех. Уява халалланӑ спектакльсемпе раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен паллашма пулать. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне юратакансене вара ҫӗнӗ спектакльпе савӑнтарӗҫ. «Хӗрлӗ чечек» ятлӑскере Вячеслав Оринов режиссер хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ кӑҫал та Чӑваш Хӗл Мучийӗпе курнӑҫма пултарать. Асамлӑх парнелекен шурсухал чылай ҫӗре ҫитме палӑртнӑ. Сире пурне те юрататӑп. Авалхи сӗм вӑрман варринчи уҫланкӑра ларакан янкӑр уҫӑ ятлӑ вырӑна сире пурне те пырса курма сӗнетӗп. Ҫӗнӗ ҫула хаваслӑ кӗтсе илме Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти ял-хулара та тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ӑҫта мӗнле уяв ирттерессине тӗплӗнрех «Волга туризм» сайтра пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Павел Иритков.